Khowai RD block bai khopjak Poschim Singisora to Latha Kolok kami thanglaisu khaimani lahar, belai kheno o laharrok hamya. Kwbangma sal wngwi thangkha lama swnamwi rijakya. Phiyaba lukurok o lahar twi thanglaisu khailai tongjago, phiyaba lama hamya, bike, gari omo hai thanglaisu khlaimaya o lama twi. Haini bagwino tong kosong tongnai lukurok jwngjalo kwchajak tabuk. Phiyaba chongmari ganao hwnkhe lukurokno kaming amchairogo thangwi janjani bodol kalaiwi vote sanlaio, chwngno vote ridi, chwng sorkar phaikha hwnkhe chwng norokno lama swnamwi rinai, norokno twi kaham rinai, norokno khitai nok kaham rinai, norokno chwng pherang rinai hinwi kok riwio. Phiyaba chongmari paiwi kwplai wngwi thangmani yagulo hwnkhe tai o kaming amchaio khoroksa neta, khoroksa MLA eba khoroksa member chairman thangwi naiya. Phiyaba amchaini chairman rok kok sawibo o kok nanglangya, neta rokno sawibo eba minister rokno sawibo kok nanglangya. Phiyaba supungwi rijakya Tiprasa lukurokni manthai sokthai. Omo hai khe mangde salbrum brumno vote bai paijagwi tongbai sinai, kok bai paijagwi tongbai sinai. Chongmari ganao hwnkhe khok kwtwi, kok kwtwi sawi mangde lukurokno kha kwchangri tonino. Phiyaba tabukbo nukjagwi tongo, omo hai kheno kok kwtwi khok kwtwi sawi lukurokno kha kwchangri tonimani. Phiyaba 25 bosor Bamfront sorkar wngwi thangmani yagulobo wngya lama kaham. Phiyaba tabuk BJP IPFT sorkar tai ADC haphango Tipra Motha sorkar wngwi tongwibo tabukbo swnamwi rijakya tong kosong tongnai lukurok himlaisu khaimani lamarok. Phiyaba omo haino jwngjal nukjagwi phaikha tini chini Kok TV ni mangphilio. Sabono poito chasinai, sabono chongmari o vote kwplai khaisinai, khainani borok kwrwikha, omo hai khe de thwngjagwi mang tongsinai Tiprasa lukurok. Phiyaba omo hai khe mangno tongkho tabukbo thwngjagwi Tiprasa kaming amchaini joto tong kosong tongnai Tiprasarok. Phiyaba koktwma bisingtwi saimano lama swnamnani hinwi repairing phano wngthu ba lama kwtal phano wngthu, a jagao hwnkhe corruption wngwi thango. Aro hwnkhe no contractor ni thani rang nawi chai pailaio neta hinjagwi tongnai. Phiyaba aboni bisingtwino contractor rokbo lama swnamwi manya. Tamo hwnkhe je rang budget phaio, o budget ni saisi kwbang rang sanjagwi tongo hwnkhe bole bahai khe swnamnai. Haini bagwino Tiprasa kaming amchai rogo lama wngya. Tai chwng pherang rok manya, omo hai kheno jwngjal mang wngwi tongo. Phiyaba nini ani bagwi jotoni bagwino vote rio lama hamkrai eba hamkrai wngnani tai lama kaham wngnani. O lama twi sudu malkhung siming laisuya, rwng swrwngnai rok bo ayang twi thango, tai rwng phwrwngnai rok bo ayang twi thango, tai bazar hujaro thangnai, phalnai tai painai rok o lama twino thanglaisu khaio, tai malkhung rok bo ayang twino thanglaisu khai tongo. Phiyaba tabukbo wngya lama. Aboni bagwino tong kosong tongnai lukurok omo hai khe mang koi din tongsinai tei sal bwswk tongsinai chwng lama manya hinwi borok tini kaming amchaini tong kosong tongnai lukurok borok tini lamao ongkhorwi media ni bwskango kok saka. ADC amchai rogo bo omo hai kheno lama swnamjakya, general amchai rogo bo omo hai kheno swnamjakya. Nai tongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mangphili rokno aroni lamao ongkhorwi tini lamani kok sanairok tamo kok saka o takhuk song khwnai naidi borokni jwngjalni kok rokno. কোন রুটে চালান? আমি তো লালবাড়ি বা এই কোয়াই রামচন্দ্রঘাটও যাই। আচ্ছা, ওই রাস্তার ওই অবস্থাটা নিয়ে আপনি একটু বলেন তো। রাস্তা কি বলবেন? সরকারের কাছে কি আবেদন থাকবো আপনার? রাস্তাটা তো খুব খারাপ, কিন্তু গাড়ি গুড়ি আইতারে না, মানুষ যাইতারে না, বহুত, এরা তো প্রায় সময় ফোন করে, আমরা আই না, রাস্তা ভালা না, ওখানে কেমন আইনি, দেখছেন তো কি অবস্থা। আচ্ছা, আচ্ছা। কিছু যদি এটা মানে গাদাটা ভরে দেওয়া যায়, তাহলে একটা উঠে সবার লাগি ভালো। সবার লাগি, আমরার লাগি, মানুষের যাত্রীদের সবার লাগি ভালা। আপনি কি আজকে রিজার্ভ আইছেন এরমনি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, রিজার্ভ লইছি। আচ্ছা, ধন্যবাদ। নাম কি আপনার? আমার নাম রামকৃষ্ণ মহাসূত্র। ঠিক আছে। Naidi lamani condition belai hamya. Belai hamya, takhuk. Mo lama? Chin mono Latha Kolok amchaini lama no. Do tam sanai nwng mo hamya lama rokno twi tam sana muchung nwng lukurokno? Sanani kwlaio. Ba haste hapangno? Sanai chai thangmani control ni mairum se somosya ya, gari lai maya, lama hamya, tamo khainani chwng joto thani no abo ongo office adalot o chwng rikha, abo bahai khe chanani chwngno bail khai ridi hinmani tao phone to kunu phaiya kho, hwnkhe chwng tamo khe choli man. Chini mungtwi obostai chwng tamo khe choli, tamo khe chai thana bachi thanani, abo chwng abono naio. Besi koriya. Chini amchai bwthwi khe, onno amchai bo wngkhna, wng tongo, tongphano chini oro khai, otirikto tabo se control mairung kubun jaga toniwi, se te oro te 2 mal topha thangwi mairung teisa rwkabwi, teisa nogo twlang khai, onek somosya o kwlaikha, mane birokto o. Tamo khe chwng choli thanani, abono ang kisa sajago. Joto rokno ang sajago, joto rokno sajago, takhuk bai bandu rokno joto rokno ang sajago. Tamo khe chanani, bwtwi khe hamnani, bwtwi khe choli thanani chwng, chini obo obostai khai. Ebe bui khe town mondol khai, wakha kaham kaham naithok chabaiya nungbaiya, lama kaham tong kaham cha kaham twi kaham. Nok kaham huk kaham chini khai aswk jor bonya. Mairung tlang chana sidano osombob. Chini aswk bibranto, aswk chwng mosaya manoya, othopothon kwlai tongya chwng tabuk. Tamo khainani? Abo joto thanini hambai ang abono sai tongo. Bumung khe sagragari? Ani bumung khai Premanand Debbarma, Latha Kolok. Hambai. Para Latha Kolok. Hambai. Jotono hambai. Tini chwng aswk din pore o Latha Kolok amchaini bagwi dirgo din chwng mo lama sobche Purbo Singisora ADC village Latha Kolok kami hinjago. Khowai bai chwng sobche kase hwnkhe, sobche ganani para hwnkhe, gram hwnkhe chwng Latha Kolok area. Naidi chwng dirgo din doriya chinmo andolon khaimang khaimang, dabi khaimang khaimang, resolution riwo ridi hwnkhe riwo. Tini suk jora mo lama phaiya, tabuk bo chwngno kam riya, mo government kam riya, aboni bagwino chwng naidi. Chini Latha Kolokni borok tabuk swkang sai thangkha chini boyosko, chini elakani ekdom boyosko. Bo saka himnani upojukto ya mo lama, na bike, na cycle, na himna se upojukto ya. Gari gura to bad se. Tini chini oro osuk bisuk wngkha kai tini atkasa. Tini delivery ni osuk tongo, bibinno somosya tongo. Elaka hwnkhe bibinno somosya tongo. Town sohoro thana nango. Chwng bibinno hospital o thana nango, school thana nango, college o thana nango. Ekta phan si tini choturdigi lama, je lama chini Basaibari hoite Latha Kologo hapmani obo bo okeju, chini Champahawar block hoite je Latha Kologo hapmani abo bo okeju, tini Khowaini je 6 kilometer, 5 theke 6 kilometer lama, o lama se ekdom okeju, ration mairung tumani, tini o jaga iko bwskango ang nije attend tongo bwskango, chini ration ni mairung gari ponto ultok thangkha mun. Tahuro buhurok abono chwng dabi khaio, nejjo wngkhai. Tini naidi BJP government sao sabka sath sabka bikas hinwi. Hwnkhe tini tamo sabka sath sabka bikas khaikha? Mo lamano dirgo din tini kam khaiya. Tamni bagwi chwngno omo hai khe khiklai tonkha? Abono chwng sorkarni thani kaisa abedon narwknai. Oti sottor chinmo tak bwskango puja phai tongo. Oti sottor kam wngwi chini lamano kaham khainani wngthun. Jodi kaham wngya hwnkhe bwskango chwng elaka basi, somogro elaka basi chwla bwrwi joto ongkhorwi chwng kaisa alada prostuti nahanai mo lamani bagwi. Aswkno kobongmung o lama taratari wngthun sorkarni thani ba o government ni thani, obono ani koimung tongnai. Sinimung sagari takhuk. Sinimung ani bumung Nirod Debbarma. Ang Latha Kolokni no dirgo din ang somaj sebi no khai tongo, tabukbo somaj sebi no elakani bagwi kaham khainani digino ang samung khainai borok. Hambai. Ani ration card omoni pore tini thangya khe bazar, bazar bisingo da. Bazar o. Hingke mo bahai khe nwng korok tu mairung rok twi de man o lama twi? Mairung o masa twi da first lot ek gari tukha, ek gari bo kom khai tumani. Hingke kom khai tu thani o jaga Kuwai o, a jaga gari kwchai thaka. Gari kaisa maliya. Gari kaimaya hingkai a jaga unload khaikha, unload khai khoroksa nogo mairung toniwi a jaga no ang ration bebosta ma khaikha. Hingke aboni pore ta khe gari phaiya soya mal twi. Hingke ang tak public no mairum chari maya tongkha. Public bo chabri o, buko mairum tang phaiya phaiya. Bwswk sal Ang lama si hamya hingke gari phaina soya hingke bwrwi tongna ba. Sal bwswk wngkha? Sal bwswk bolte naidi ta tabuk iko, tabuk 20 tarik, 19 tarik. Hingke mas no pai tongkha. Mo mairung rimaya kheno? Mairung rimaya kho. Hingke ang kubun jaga iko Latha Kolok no Tei kaisa side o khe lama, ayang tei kaisa kaham khe ayang rinani bebosta khaikha ta. Mo lama no twiwi norok complain rok rikha PWD ba mo Pradhan Mantri Yojana road de mo, Sadak Yojana road de? Mo khe to PWD. Norok complain rok rikha jajano? Complain kwbangma rikha. Complain rikha, hwnkhe resolution ni madhyome bo panchayat ni through de onek thaka. O khibi rikha na? O khibi rikha, agi bo rikha, onek bosor wngkha rimani, rimang, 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 ses. Borok kunu reply riya bro? Kunu reply riya. Khlai norok? Khlai norok kunu reply riya. Hwnkhe iko swkango sir, thangwi rung sungmani, o kam ongkhorjak no hinwi sabo. Ongkhorjak hwnkhe borok tang khaiya ba. Chwng tabuk ekjon pregnant obostha o jodi patient twlangna thangkha hwnkhe, o jaga delivery wng thangano. Right. Khowai hospital sogwi glak. Hwnkhe a delivery patient, delivery patient bo to mormantik mrityu bini atwi phang mano. Thik kwrwi bwle lama samya kha. Omo hai obostha o chwng thang tongo, choli tongo. Chini bagwi lamani kunu subebostha kwrwi. Yang naidi, omo to main road, Khowaini main road. Hwnkhe chini oro Lathakologo bibhinno side lama tongo. Moni bade tebo Nathapura lama. Kaisa side phano chini kwrwi, kaham kwrwi. Chwng bo de cholinai. Chini oro kunu development chwng khainani moto sus kwrwi. State government hoite ba wngkorokni hoite kunu phainai phe oro? State government hoite kunu phainai phe. Neta hinjaknai rok ba twiphang rok ta? Neta rok khai to phai nai phai nai phai ya, abo khai to ani thani kunu information kwrwi. Acha. Hwnkhe ang khai to saka, neta rok no jano bai kha. Hwnkhe borok tam khai ang iko Lathabari to, Basaibari to Champahaor via Lathabari. Hwnkhe Khowai to Lathabari abo hai rok resolution rijak hinwi sa ta. No, nini bumung sakha khe? Ang bumung khe Minal Kanti Debbarma.